Jungjung ia. Iyo. Ne' Seno. Jungjung pa ia le. Jungjung. Tambon le. Ako matuamo na la. Pimpinan duka tu dadi alo na la. Matuamo. Ya bang di anu tu selama ma tu. Na pok to leong tanan. Anakku merempat. Dapat mi dibarek ini na. Iyo. Iyo. Male mani milontin jong tu. Male mani na. Laku babi kate. Aman tu. Nala sengkio puana ke. Ko pangalimbung bai. Aman duka dipake malan dak mati le. Anu yolo restoran. Iyo. Iya na pake tu. Iyo tu minta ko tu. Iya. Tunu, tunu ya tama. Nah, kina anu mari de. Eh? Anu mari koko. Minta murampo seng kan de. Pingalukan na. Pingalukan na. Apa na kata kami kan itu anu salang lah. Aku na tahu pi itu. Apa? Salang, kami tu salang, taikan di. Ya, bang tu winna. Ya kena lah. Winna bang. Winna bang. Yo. Oh, bisa siap le. Berkah. Bisa siap le. Ya bisa. Oh. Kon ni bos mun to. Dako ki, dako ki. Bisa di anu, wenna tani kan di dukuna. Dako ki coba sih di ke batu lembu susi. Bisa siap ra? Saya tidak ada kali bundum karapu ini. Karapu dia ada kali bu. Bisa duka to ke anu. Iyo, bisa bang sia. Iya wana duku beta am kan di. Dam kan. Kenan dukuna bar le. Dan bisa ku kan de tu le. Iyo, ta itu. Itu atena batu anu di rara kan ni ta sia rara na to. Oh, bisa masih le ke anu le. Iyo. Ta ate ta eran tu katena. Iya. Weh. Ku coba dako ku. Weh. Anak kureko di praktikku. Ketemu sih. Anak kureko te ina. Oh. Ben dako anak kuangki wah. Ma pusenge katu ke. Ah, tai. Soal mana ma traktor. Kong ya na pator terus sek mandin de dolo da masih ngope tu. Jadi la mantanam kiri kua. Iyo de. Ta siapa? Ta siapa mbar ko? Oh, mane pantana kale. Iya. Tetena. Iya. Ikan dolo. Ere, bisa siya kikan de tetena ke kami tasalang. Oh, bisa, bisa. Kan anu. Ta merarana aja to. Pedampi. Pedampi. Pedampi to le. Waduh. Ayo, bah. Iba, apa? Ya, kamu nanti na ira na bisa. Iyo. Le. Iyo, bah. Iyo. Kan. Apa? Lagi apa pirtu na mangka dilandak? Mangka diputar. Diputar begini. Oh, tayo pertama hutan. Jangan mi. Dari hutan petan di tempat itu. Tidak, bro. Dan di mamu. Balik juga. Abu deh, bota lalu nalai. Yo. Tidak boleh. Kemana? Iya, dulu. Batuan nanti perambina. Perambina itu bombongan. Dirambi-rambi mo. Oh, iya. Rambi-rambi itu bombongan. Keluar ka? Nah, oh. Oke. Rambi bombongan. Oke. Oh, mangkomi to. Anu dulu, ko perambina ti bombongan na, mala lembe maro. Meo, kare, ret melo. Kare dibentu ke tengah mau. Ditole dibimbing tu melo. Kare. Orang pergi nih pemilih-milih. Kembang buta dek mi. Yo. Nonton deh, sini mengkilo lagi emang kemenilan dak. Yo. Lupa pani. Anggota. Ya, kita pinito buku biasa na bingung. Oh, tali panisan. Kumpul pukun nih, yo. Apalagi kita pinili kesona. Oh, misa duka sebelah. To duku mamata. Kiri to buki. Duku mamata. Oh. Nah, itu buki mangka bini piung. Oh, butuh juga sih lagi. Masing-masing. Oh, sementara mulai dikatur lah itu pemirsa. Jadi apa itu, Mbak? Pengurut. Pengurut itu? Iya. Kurang apa ini, Kak? Ngeng, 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 ngeng. Halo? Yang ini? Oh. Kenapa tuh nih? Belum tutup. Hah? Iya, iya, iya. Dek kamera tibu nona. Deng kamera tibu nona sama. Iti tu kamera, iti tu kamera MX100 sama misalnya itu anu, tibu nona. Iya, apa kata? Ah, buda pokoknya sama itu. Tar, si di mana ya? Cek baterai, ya. Baterai nih. Buat dari situ. Ya. Awas komitera. Ayo, jangan berhenti lah. Berhenti sih, jauh, jauh, jauh. Pasas kami. Oh, tiang kamu. Yo. Ditongkang raka tu tu. Iki dipengkale dako. Ditongkang. Oke, pemirsa. Sebentar berlangsung proses pengambilan batu menhir atau batu simbuang untuk ritual adat Rambu Solo' di Desa Bangun Lipu. Almarhumah Nenek Alton, pemirsa. Di hari ini berlangsung kegiatan pengambilan batu simbuang atau batu menhir yang akan ditanam nanti di Rante rambu kale. Tongkang ke trek. Tongkang. Hah? Lagi yang lempeng. Genten wai. Perlentenan. Perlentenan dah kau tuh, Andrew. Perlentenan dah kau, Ken. Assalamualaikum. Ada tongkang. Tongkang sana dia. Di sana. Tongkang. Tongkang. Halo, tongkang. Assalamualaikum. Mundur-mundur ko cuman. Na kami murang kilo le. Kiri-kiri tu. Itu, tasir ka. Kiri-kiri pemirsa, itu. Tasir ka permainan dulu, pemirsa. Tapi itu tu. Apakah aman? Tidak bisa terlalu dekat ini. Ya, kita antisipasi sesuatu yang terjadi. Mundur kami, tongkang. Mundur nih. Kembali kayu dulu, ah. Kembali kayu dulu, pada kebelan. Woi. Ambe, woi. Turun kayu dulu deh. Lipar tu. Inde, iko polon mi kayu dolo na, lo lipar tu. Hah? Iyo, diri. Sidi mura. Sambayang le, ini. Tes satu. Tes satu tu malebe. Mangura. Labi te pulun ni. Iyo. Atau kayu pisang kira di kayu. Oh, bayagi mo. Oh, pemirsa. Di atas ketinggian 3 meter dari permukaan tanah. Bang, no ti dio, naro. Ya? Bisa ada di sana. Oh, mama ya sudah ni semua. Apa ke sana? Tak lagi. Lenten. Lenten udah kau di dio. Lenten itu. Yo, di. Pati di dia. Terus, terus. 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 Oh, ya, sudah caranya. Ini salah satu cara menaikkan batu besar ke atas trek, pemirsa. Oh. Terus. Oh, pas bangmo lagi. Matang siapa kah? Kiri Sido. Kanan, kanan Sido, kanan, kanan, kanan. Tadi pemajin. Ya, lurus, lurus. Baik, betul. Ah, tahan, nalang di, lurus, lurus. Nalo, nalo. Ayo, main dia. Oh. Oh, masih setia. Abang siapa yang tutup, pemirsa? Yang perhatian, Ustaz. Oh, ini salah satu cara yang menaikkan batu besar ke atas mobil. Ya, ini kecil ini. Kecil. Ini, bos, ini. Bawang ini dia. Kalau ada yang Ya, ada pesan ini. Oke. Batu sembuang atau batu menhir untuk ritual adat. Kasih tahu Pong Limbong. Oh, Pong Limbong. Hubungi Pong Limbong. Iya. Di Deri. Iya, di Deri Bori. Di Deri Bori. Iya. Toraja Utara, iya, pemirsa. Oke. Baik. Oh. Pong Limbong punya, pemirsa. Iya. Pong Limbong punya. Oke. Dari 8 meter, 10 meter, berapa saja sesuai pesanan. Iya. Bisa diambil di sini, pemirsa. Iya. Disesuaikan dengan dana. Iya, itu dana. Kalau uang, iya. Ini. Kalau pendek uang ini. Pendek uang, kalau pendek juga batu. Iya. Seperti itu. Iya. Dikondisikan dengan Iya, nota anu, iya. Iya. Jadi ini nanti di batu. Iya. Dulu. Iya. Biar kalau di pala tahu aku sudah tahu. Ini nomor berapa? Ini anu ada apa? Sini lurus nanti. Ah, nami siapa para lain dia tadi kok? Tae. Fifty na siya mara. Tae mara na, iyo, iyo, iyo. Ini kena na bagaimana memang aja ada kan. Oto bisa ada pembaik. Oto bisa ada pembaik. Oh, tadi pistol ada. Tidak ada masalah. Tandi batu. Tandi batu. Iya. Anu ya. Ya, cepat-cepat itu anu. Pergi, iya. Pergi. Karena jauh perjalanan. Iya. Dari Deri ke Balusu, pemirsa. Iya, itu. Kambela-bela la jolo jadi. Kambela. Oh. Sementara mau piong kita, pemirsa. Perpiongan. Oh. Tangan na sampe deh, udah nah. Ada 70 kita ya. Kita ya. Tangan na sampe deh. 20 senti. Mbak, 5 juta lagi. Enak sama itu. Wah. Ganjal pangirusan, pemirsa. Baju merah. Iya, belum masa ini dah pararang. Baju merah oke. Iya, oke. Sebentar, tunggu. Kalau baju merah tidak kalah dengan baju hitam, pemirsa. Oh, baju hitam juga oke. Halo, Mbak. Iya. Eh? Bomor mini. Bom mini. Deri. Dilendi lo mai to dinin nala batunna nenekku, jadi belok kanan kilangan. To, papotongan langan anu, Tinimbayo. Iya to, papotongan langan Tinimbayo ke mapotong kio. Iyo. Pokoknya dilendui de mai to, atau de bam komi to belokan langan to dinin nala batunna nenekku, kujampu komi jong dako. Dilendui mai Sido sekitar, iya to, papotongan langan Tinimbayo. Oh, tae' apa mitandai. Iya manna la papotongan to. Iya, wah, tae' tandana jo. Jong belok kanan ki jo mai. Na iamo to, dilendui to dinna na batun nene'ku ne nuna, iyo. Tania, tania, tae' na de. Di male paki jo mai to, na den belok kanan. Iyo, dilendui, iyo, dilendui jo mai to. Dapa mi matelpon kujempu komi jong. Anu, pira-pira belokan jadi puso ko mani. Lendui anu. Unde muka lokasi. Lendui anu, Polres Tanjung Deri. Iyo. Belokan jong mai to, ya. Di nasang pira? Di mana belokan jong mai to? Lendui sau. Mane la majang mai. Dolo kan inde saba mbao kan nan nina na mbao na abai. Aku dolo mbao abai nina. Iyo. Mbao mini. Wah, narangi bang ki pemirsa. Apa baru tadi perkara ini ada pemirsa. Ya, mitandai. Wow. Ready bang semua, ready ni mana sunna. Wah, marah ngomong bosku. Udah doki dah kau le. Lancarong perarangan te pemirsa. Ntar tuk timba. Buat suke milan nambe. Inde palsu ni. Apa iman nanti? Ya, ba, mire. Apa? Apa ini te? Apa? Minum tuk dulu, pemirsa. Mana kue? Labo te tana. Lagi te kalando na makasali. Bang, labo anu memang mati. Pikayun itu. Pikayun batu. Saya pantar, pada bolo to na. Sama-sama bila le. Di yang digerak itu nana, bersingso. Iya. Tai ko tande. Rio tu. Ina matarli. Oh, do bang sio moto eh. Apa apa ya? Lama lima nomor ki. Ke semi keluarga. Oh, hey. Ya, to bisa. Dari Palangan. Para terus saya. Ade, Om. Taitan di batu la direka. Taitan di saba dolo kan jong mi. Ena di situ undi jong mi te. Supaya kau sama-sama dengan Surya. Apa ya? Oh, tinimbaya mereka timnya. Iya, kata masalah kuat po. Ata, sampai. Belok kanan komi. Tanjakan pintu kedua. Belok mo kito, belok kanan. Pintu pergi belok yang mi. Hati-hati saja, pusa. Asal dah pusa lang kamara. Nama murida kake pusa dulu rante tayo. Tinimbayo. Dia ke karaoke tu Tinimbayo. Nama ya, kita nak ada Tinimbayo. Pimpinan persilangan pun namanya Tinimbayo. Siapa itu? Biasa ki atau omku. Wah. Omku be tantaku tu anu, tu jolondong piantor to. Oh, iya, raka iya. Iyo, iya, iya to. Iya, raka iya. Majama dokter ko Jaya pisan. Iya. Nah, ini ada apa nuna? Iyo, na kan iya mo to kukua iya mo to. Nampai den mi tolong lau. Tae' pa. Tae' pa. Kenna bisa mi kua ma'motor kulo petrong mi. Iyo, saba' male masai mo tu male to na. Iya lau te. Oh, iya, anak kami. Kanyete, iya, iya. Tongkon ini te lau ni lu. Anak kami menindik te mata yang. Iya, iya, mi te. Na aku si sampai sana dah. Sulu anjo ku tumben. Muane tumben to. Na bene ku anjo. Oh. Iya, na. Iya ke penggiris ku anu. Oh, pai. Patang sapu pisan to. Ai, tempat tu la dirumpun di langan. Pisan-pisan ndo aku tu. Magris, lamang. Koyang. Nasum tu, Om. Dia ada mana? Dia itu nama nasu. Muane tu ambena. Oh, diriki ambena bene. Bunga bau tu minggu. Berarti indo mi tu jong. Atau berarti to bene indo anak kan jong. Ah, jo ne indo anak ku tu jong. Ini bentuk jo indo anak. Iya. Yang mana sih? Nah, inde te sambai tu. Itu dia di kuruk le. Iya. Anu kan, den saruran jong. Anu tira na mela dini. Ada den saruran maruk kona. Den papolon jong. Mela dini dia dia le. Ai. Apa? Attu mertona matelpon, nina puso mo dako to, matelpon mo to. Pusoran iko, mesa lalan papatolang tinimbayan. Wan itu ra lomita, pentir tu belokan di lomita lah. Nah, pira na bayar to? Apa? 60 na anggaran, tapi ya mau kita ikut. Kami om ya. Wah, minum terus lagi katua ini, pemirsa. Ya, makin malam ya, aku katua. Oh, wai, la denno ya lah. Oh. Ya ke mau kita mati ko kami om ya. Tanda mata taruh, ha? Iya. Lako nene. No? Iya, sia talo lako to papoloan. Cocok beli tol tu niti kampung Birisan. Oh iyo, Birisan. No pilosora aja itu Alton. Pangan itu. 5 kilo dako. Oh iyo. No tol ten. Oh iyo, pangan na. Mi ini. Sambui udun no teti. Asun dun itu. Bi satu petu tamale ke CCM tu kilo. Kilo kilo lah 180. Oh, misa apa beli batu rupa pemirsa. Iya. Atelak mile. Satu, dua, tiga. Pela-pela mi. Hati-hati ko mana ada mani. Ta iya. Labiran di rampanan do mai. Atara ya mo, ta soro-soro peler ko. Hati-hati. Os. Oh. Melo mo. Soro mi. Soro mi, pesonda-sonda. Ya dolo te, ya dolo te. Ya dolo te. La miangka' dolo sidi to dan sudah tae' pernah topo do anu. Mani tampakna. Mani tampakna nanai. Tahan, tahan, buang ile. Tahan, buang. Oh, domo. Male mo tu. Ya. Sonda, sonda. Hati-hati ko yang do yo. To te di pro anu, garontona saba anu. Koponna yo. Oh iya, ma'paturu kita pemirsa. Wah, tantan nih. Hak bertahan. Oh, cakep. Ya, awas ko, awas ko. Satu, dua. Oh. Anu male to daenna saba kayu. Oh. Rampung salama'. Oh. Mantap mo. Nah, tau lagi mati, na ditare mati katro. Pai lagi. Bak bale beru lako. Satu, dua. Ya, oh. Bisa nih. Apa? Foto. Foto. Dulu ko pala hindi. Oh. Oh, mi alu kayak minum tuh. Oh. Kira-kira jangan lu. Santai. Apa di muka tem ko, eh? Ende te temura. Ayo, ayo, ayo. Dikira tu. Ai, pol dah kau tu na. Pol dah kau tu. Pol dah kau tu. Den tu nan jelok na, long itu cari. Pol dah kau na. Pol dah kau na. Itu mana taruh sana? Ayo, ayo, ayo. Mande'mo komi? Ah, ta'pa Mas Parang. Oh, ta'pa pale. Iya, kutiro rokko te mampu mai apa, tae' tande ko masih siam raka. Ah, itu na anu kita nih, kita ada Selasa. Tak kenal lo. Ta'pa te Sabtu sa. Ayo ti pararang. Oh, ah, kona itu pararang bisa mi diselesaikan dulu to. Oh, bisa siam kuliah to. Iya, bisa. Itu tapi yang na. Secara umum nanti di kolektif ya semua itu. Oh. Seperti itu, pemirsa. Nanang itu sabare deh. Siapin na itu. Nah, anu. Iya, baik, kau pernah bodoh, kau kan sudah pernah. La sirikut nita pu no setu mutu na ai. Sebatu-batu daya biring lalan to. Batu nani na tinde. Malolo pala den batu di atas sebelah kiri. Pablo. Lu ya. Alton, makan ya? Sama om, sama. Sini makan. Parah. Oh, berenang nih. Motor dong, Pak. Motor dong. Lapa ko minta mi pawin sa misa. Ndete. Yo, itu lo. Kamu lo apa tuh? Yo, aku makin lama alika pasien. Jadi dia lo. Nah, motor kita udah aduh. Kande, kande, kande. Pemirsa makan. Makan pararang. Oh, makan pararang, pemirsa ya. Makan. Sudah masak. Apa na to? Ate naman mete. Ya, tender mo. Alas. Aman. Oh. Tinggal oto, pemirsa. Maju. Malo pa tau tu bawa Soloraya. Iya, apa, madu ketuamu, mana sola tu bawa. Orang pesama itu apa semua? Mana sau? Bani sau. Tesemu. Tau to bunuanna. Tau to bunuanmi. Tesemu Thomas. Mana bini sau? Mesa am kun suara lau da mindadu. Otal Soloraya. Bani tong. Lautan itu. Oh iya. Bagaimana rasanya, Pak Rarang? Enak, no? Eh? Enak. Ten, nasi. Mana? Oh, iya. Masa? Ya, jolo lu naso. Ten. Oh, asa talo semampu bamu. Menasu kita ya, mana tu menasu itu. Dia tu sini ino, bro. Itu tako penan. Bo, itu ko jome satu, ada pujong parang. Mande mau tu penas kan. Pak Rarang, pemirsa. Itu menang. Itu nama, nama itu menang. Istirahat, muda le ta. Pande. Bawa, bawa ini. Oh, sama tepusa. Ya, tapi dia mati telepon ini. Kuliah. Pablo itu sepupunya. Itu Alton di atas. Gimana? Kelas berapa? Kelas 3 SMA. Kelas berapa? Kelas 3. 12 tuh. Apa? Uing. Semester 2 to na. Satu bulan. Itu nasu-nasu. Eh? Itu nanang-nanang baidan. Hoi, songko. Itu nama nasu-nasu, ta siapa lo? Siap, den tu saya.